Sagudahin nga ro pagkasalitaan ni Tina, sagudahin ti surat, idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, tagdadarasak iti da itang abigat, tamasapul ang atin darak. Ti maudi nga panagpraktis mi, sakbay nga dumteng ti akaldawan, iti panaggraduar mi. Ada kiti uneg ti banyo, manunemi indardaras ko tinagdigos. No apik iti nga mahilig ak itiras. Indardaras ko manunemi. Tinagdigos, nga iti may balabal kong titualya ti bagik, inlokat kong tinidaw ti banyo, nga iti umadangak, nga ket adda nagalis, nga napayatak, ket naipa tepak. Ay! Anak sakit. Punog sakit. Diyasog ko. Idi kita hek ti suelo nga nakaipatugawak manong nemi nakiktutak idi makitak nga ada agay ayos nga dara. Nagikisak nga nagpaarayat manong. Inarayat dak digiti kakaseraak nga padak nga babae ket intray dak iti ospital. Ket kastaon iti sangit ko anong nemi di ibagada, ibaga ti doktor nga naalisanak, naragreg ti sikog ko. Agraduarak pailaan, jak penagraduar iti college, ngem nagsikugak ket naalisan pa'y mano. Rumwarak ko mamitlaeng iti ospital, iti dayta nga malem, manong nemi ngem sandak kapalubusan takasapulan kano. Ngagpapigsa. Dahil itong bigat kanulaengen nga rumwara. Akas taon iti kigtod ko, ta may samaten nga lalaki iti umay mangbantay kanyak iti ospital. Kumusta kan? Si ka nga naalisan nga balasang? Daniel? Si ka nga talaga? Saan nga siya? Aman si ka? Wain ng saan nga siya tinam na maem nga umuna makitam sang gali. Kaano ka pa yung dimting? Numalikim mo, Tina. Kanimbaga kang kayo di. Nga kamakamag ti kaaldawan ti panagraduar mo. Ti panagraduaryo kini Henry akapsat ko. Di ba? Lunes pa lang ti graduation ko. Umuno na ni Henry. Amok ah. Amok tayo sungar ti magamedikan niya. Nga madakon. Napana ko na dagos iti kaseram. Ngam kasto ti impasabad na kanya. Nga adda ka dito yung hospital. Nga naamok ka na anisan ka. Daniel. Kasano nga napasamang agsikog ka? Bayat ti kaadak ng trabaho di Saudi. Pinanawang ka. Kat sinuportarak ti panagbasa. Napanak nagtrabaho di Saudi. Apag isuntong agawid ako no agturpos ka ko na. Kasto'y matilasang petak. Kahit nakadingan sahon nga manaksid kanya kinatapos sa bali nga boyfriend mo. Daniel, pakawanan na. Pakawanan na ko ma. Kaano pa yung ada sa bali nga lalaki di piyak mo? Ti amok na siya ate raramidem di Pilipinas ngawan sa baling raramidem na saan nga ti panagbasam ngayon kanim nga awang sangkapulos nga makirelasyon ti sa bali nga apa nga nagsikog ka nga naalisan ka asino ti nang sikogken ka ha? Asino ti nang sikogken ka Jack sinungbatan ti saludsod ni Daniel manong nemi tasimbrek ka ni Masideg ni Betty nga boardmates ko nga imbaga na nga isukano timang bantay kanya. Nakita na ni Daniel katimbaga na nga no anyaman tinasken nga pagsalitaan mi nga dua ket sadyeto kanon pagkasaraak nga agsalita kami. Orisanin. Daniel? Orisaan nga nasken pa nga umayak pa ilahing sadya. Tamok nga awan tinasken pa nga pagsalitaan mi.
kinitina. Kan, di mo ka di kayat nga maamuan no kasano nga napasamak ti amin. Kaya no asino ti ama, tinaragrig kasi ko. Maamuak man ngun saan. Awanin ti serserbi na tina. Ngim ulitek, ti dumawat kang ka ti pamakawan, Daniel. Hagasa man, daksadya ka Saudi Arabia, imbatik dito tinubiak. Nasikugat nga naalisan. Pakawalin na, nadyak na tungpal, di kiti karikeng ka. Pakawalin na, nasikit para kanyak tinaramid mo, tina. Nang namnamaak, nga duwang atawen, nagtrabaho ki Jeff Saudi, nagkinarita, ngam anya, tinasang petak, ginuliban na, kliniputan na, manglilipot ka. Saan ko nagayayatan tinapasamak, Daniel? Amo ti Diyos, saan ko nagayayatan tinapasamak, saan? Nagayayatan man mo saan? Kadawanin ti sa sarbiti amin. Inakon, siguro, dahito yun ti maudi pa nakakitam kanyak. Maudi dahito yun. Awanin ni Daniel manong naming imintultuloy ko lang tinagsangit. Ngayon natipanak ni Betty kayat na apalag-anin tiriknak. Amo na nga boyfriend ko ni Daniel ken amo na manong naming asipot idi ta saan dakon nga supsuportaran di kitinagannak kanyak iti panagbasak nga para third year college ko iding. Kahit ni Daniel manong nemi tinang pabasan kanyak. Wen, impawit na amin nga kasapulak manong nemi nga no daduma ket ipat patulod ko kadatatang kaninanang di kiti sumasubrak. Ngem ti saan nga amo ni Betty ket no apay kano nga nakirelasyon na kiti sa bali nga lalaki ken asin no ti ama tinaregrega si Kugko nga dayta sa lunsod ni Daniel nga Jack na sungbatan itay manong. Ngayon no kasano nga Jack na sungbatan dayta nga sa lunsod ni Daniel ad-adda nga Jack na sungbatan kini Betty manong. Ida sa lunsodan Jack sinungpatan. Ti amo kini manunemi kini paypeso ni Daniel timbagahan nga day din ti maudi pa nakakitak ken kuana. Ngem dinteng dito kasera kada idi mitla nga malem sakbay iti kaaldawan ti graduation ko. Apas pasungadek datatang kininanang umay damit imatangan iti panagturpos ko. Tina, Daniel, binakpagtalnahin ti patunod ko. Ken mariknak ang dumagdagsen ti barokong ko. Amo, kananugotek nga kapukaniyak. No apay nga mariribukan ka. Ken no apay nga nadagsen ti barokong mo. Kapukaniyak, Daniel. Tina. Daniel, ulit-ulitek tagkarikan ka. Ulit-ulitek, Daniel. Apay kami nga naramid mo kanyak kastoy, Tina. Apay. Amom no kasunong kay patpateg ka, Tina. Nagbalinak ka na pudno kay ka. Nga ingkarik. Ngagbalinak to ka na pudno. Itiag na yun. Ngayon niya tinaramid mo. Ito nga ron nga dumawat ak iti pamakawan mo, Daniel. Pakawanan na ko ba? Ano pakawanan ka? Jack to ka din mariribukan? No pakawanan ka, Jack to ka din mariribukan, lumag-anto ka din, tibarokong ko, mapasublik ka din, nagiti na alpasan, nga napasamak, no pakawanan ka? Dinton mapasubli pa, di kiti na alpasan, nga napasamak. Ngimsa nga napatek, di kiti na madi nga napasamak. Tinapatek ita, kat agdama kat di pasagbayan. Kahit mga sawan, lipatag kung tinapalabas. Ngayon kasano nga malipatak? Sigurado nga tinapalabas, ti agnanayon to nga mga arya kaniak. Diyak lagi di malipatan, tinapasamak, tinapalabas, gabuti pa ng gulib mo kaniak. Isot mang padpadagsen, ti warokong ko.
awan ti makarawak nga sumarunong bagak ni Daniel manunemi iso nga saan na ka nagtimek. Ngayon tuloy ko laing tinagsang. Aging nga nagtimek man ni Daniel kit kunana. Nakapimpintas na kita arapahapta. Kaya't mo tagbaling nga maestra, iso nga sinuportaran ka. Kinagyaman ak Daniel. Agyaman ak urikin ka. Agraduar ka ito ng tubigan. Kahit numairwar ko ti board ko, at aguro-ura yung pag-insurwak sa lugar mi. May sakan ito ng maestra. Kahit may pasantumit ni Henry nga ading ko, iti board na sigurado nga may santumit ng certified public accountant. Napihapay ka na kayo. Napihapay ka na kayo nga pinagbasak. Tanasay atun ti biyagyo. Ngamsyak nga ron. Doha kayo nga pinagbasak, tikabsat ko kinsi ka. Pinagbasak, tikabsat ko kinti girlfriend ko. Siyak nga ron, nagraduarak lang ti high school, may sakla kagangi nga mason, manggabgamulot semento. Mabali mo tumit nga, ituloy ti panagbasang Daniel. Kasta idit nagtulagan ta. Ngam siguro kat narigat to nga mapasamak ti amin din. Tadinak ka din mapakawan, di mo ka din maawat ti Jack na ayatan nga napasamak. Taan nga amin tinapasamak. Kasano nga nagsikog ka, asinno ti ama tinaragreg nga sigog mo. Asinno, di mo pa ngamin nasungbatan. Sa anak manin nga simong bat manong naminchak amin amo no kasano nga irugik ti amin. Aging ga nagtimak manin ni Daniel ket kinunana. Narigat ka dilaing nga sugbatan di sa lutsod ko, nga di mo masugbatan. No jak mariro ket namin duwan, namin adon nga dinamag kukin ka. Nalawag unay kada kami kini Henry, nagidibilin mo kada kami. Wen, binilin ka nga doon. Idita, itulod na ka nito airport, kada di pa nagsublim di Saudi. Nagkukuyog ta idi. Ngawan di sa baling aramidan yung nga doon, no saan nga ti, mangipas na ti panagbasa yo. Kat amin na kasapulan nyo kinitid ko. Si ka-girlfriend ko, kini Henry ang hamsat ko. Inaramin mi Daniel. Nagtungpal kami. Napasnek kami nagbasa. Imbaga pa hindi kini Henry, nasampay lang makinubnubya, ngamdya ka mo, no nagtungpal kanya. Daniel, imbiling ko pa kini Henry, nga pakikita na ka. Di ka ba? Malagip mo? Imbiling ko kini Henry ang hamsat ko, pakikita na ka, nga bantayan na ka, ken uri si ka, imbaga ken kangabantayam ti kabsat ko. Masansan iti nga awisan nga kita kami kini Henry. Ana? Masansan iti nga kita kami kini Henry. Nga agbinbin na lakad kami, agbinbin naga kami, nga agbinbin na damag kami. Ket? Ano't napasamak? Daniel, noon na tong palidag itibilin ko kada kayo, nga agbinantay kayo, apay nga saan nga may baga ni Henry no asino ti ama tinaregreg kasi kung mo. Guwang amin Daniel, wano nagbaling ka kadi nga nalimad kang kuana? Asino nga talaga ti ama tinaregreg kasi kung mo? Asino? Abi nga mga di mo may diretso. Jack manin na sungbatan manong nimi talaga nga Jack amo no kasanong ibaga keng kuana ti kinapod no. Kasanong ibaga nga saan nga mabigbigla iso na kasano. Nagtimak manin ni Daniel kit kunana manong nimi. Tina, kayat ko maamuhan. Agtal ng tulahangan ti panunot ko no maamuak no asinot ti kinaduam nga ng gulib nga nang lipot kanyak ti kinaduam nga ng sugat ti puso. Asino? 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 Awan sa bali no saan nga ni Henry. Tikabsat ko!
ni Henry, di kapsat ko mismo. Da kayo nga doon, na kita naglipot ka ng gulib kanya. Ayop kayo. Manglilipot kayo. Pakawalan na kami, Daniel. Pakawalan na kami, Pangasip. Iti tayo itong inaramid siyo, kanyak. Kadyak pulos amot, balik ka sa mamakawan. Saan ka ito mapakawan? Saan to? Andak sa di Saudi kang trabaho tapno mapagbasa kayo nga doa. Ginastusan kayo. Ginastusan ka kabsat ko tapno makapagturpos. Ginastusan ka nga girlfriend ko tapno makapagturpos ka nga doa. Iman yan sinaramin siyo. Ngayon manong name kas tao na tipong tut ni Daniel iti na itangan namon na ngim Jack mababalaw isun. Rumbeng laeng nga pungtot, kapungtot na kami, rumbeng laeng nga kagora na kami, gapo iti inaramid mi. Tiamok idikit pumanawan ni Daniel manong, ngem saan ta nagtimak manen ket kinunan. Sakit. Nasakit unay tinaramid nyo kanyak tina. Tijak ang mga sungbatang kat no apa yung inaramin nyo kanyak, ti kastoy tinikodan, ti kinasayaat ko ka na kayo. Apa yung inaramin nyo kanyak daytoy. Apay. Daniel, tao kamlaeng. Agpadpada kami kini Henry nga nanukob. Sa Diyo ka pagpambar nga kaputa tao kayo laeng. Talo nagbalik kay ko mga napudno iti kariyo kanyak sanyo ko mga naaramid ti amin. Iti kanayon nga panagkit-kita mi ken panagsasarita mi ken Henry dahil ti siguro tinakadabela pan ti rikna na kanyak inarem nak ti kabsat mo. Inarem na ka ti kabsat ko. San kay bagana nga kami kanot agkabagay. Gabo ka di. Tagkasadar kayo. Kaya po kanong tagpadpada kami nga makapaggraduar. Nganda yun na panunot nga siyak timang papaadal kada kayo. Makulit ti kabsat mo, Daniel. Makulit ngam api nga di mo imbaga kaniyak kakulit-kulitan na ka ti kabsat ko. Tabi nagbaga ako ma. Dahil tangawag ti dakilabindot ko, tahawan ti tulad ko ngagpudno ken ka. Gaputa magusto met sa kadi. Nga tamat panagayat mo kayong kuhana kasta ka di. Amo ti Diyos nga awan ti sabali nga inayat ko. Iti pudpud no nga ayat do saan nga si ka Daniel. Ulbod! Ngayon na isuday ta ti pudno Daniel. Isuday ta ti pudno si ka di patpatay ko. Kasanungar ka nagsikog ka laman. Kasanungar ka nagsikog ka. Nga po iti na minsan nga pa nagkuyok mi, matender kami iti party. Nabartek ka, nalabsak ti agsaok at nabartek. Binartek nak ni Henry. Tapno maaramid na ti kayat na kaniya. Rinamas na katikapsat ko. Diya ka mo narames ti awag ti napasamak. Nabartek ka, kadyak na pupuutan. Nga simurtak kag kuwan ti hotel, kat iduneg ti hotel nga napasamak ti amin. Bullshit! Amo ti Diyos. Daniel nga sika, kat sika laing di patpatay ko. Amo ti Diyos. Sa mong iramraman ti Diyos. Sa mong iramraman ti Diyos. Iti kinatakas mo, Tina. Sa inyong iramraman ti Diyos, iti naramid Diyo, iti kapsat ko. Kit ulitek sang kayo tumpulos nga mapakawan. Saan to? Rumbeng saan nga mapakawan, tikas ka na kayo. Nabayag basitan nga nakapanaw ni Daniel, idi ta sumangpet-met, dagiti naganak kaniyak manong. Nagisang pedda ti ado nga kalog adnyong nga iso ti inaribungbungan dagiti kakasera. Ada pa'y naikan ti ice nga taburkik. Ket ko na ni nanang manong naming nga mabaling kanupay laki lawen. Tinulungan ni nanang dagiti kakaseraak nga nagaramid iti buko salad, itinto ta tinulungak ni tatang nga nangasikaso kadagitin sakbat da nga taburkik nga ikan.
Nadlaw ni tatang at problema iso nga nagsaludsod kanya. Graduar ka nitong bigat anak. Mapikas sag ka nga naragsak. Awan din niya man na nito tatang. Awang gaya ni Daniel. Sa ganimat lang nga matuloy kag bakasyon. Nako namsay din nga kada kami ngayon to nagturpos ka kat ikarigatan ng tagawi dito sa Pilipinas tap no atendaran na graduation mo. Hindi pala lawas na nga dimtang datang. Ay kasta. Ay nakit ma'am amok to nga roda na atag ba nga manugang me. Ken maipek sa amin tumutin natin halaos ka pa nagyama miking kuana iti panang tulong na kang kakit nakapagturpos ka anak. Tatang, api ka sanay ka lang sanay man Ang lalaki di parang problema. Api nga di mo ibagang anyak. Ay abak ka din ninanang mo. Tanda kami nga doon ti pang ibagam ti problema. Ay abak ka di ha anak. Sa anak nga si mong bat manong namingim na panlaing inayba ni tatang ni nanang. Kadidita at dagididwa iti ayan ko pinalutbutak manin manong anak. No di mo nas tadno adda nasken nga mamami kininanang mo masabol ko mga ipagam kada kami. Rumbang lang nga maamon nyo tatang nanang. Kan rumbang lang dumahotak kada kayo iti pamakawan nyo kanya. Pamakawan. Tadyo ko na nagbasulam. Kaguran ako ni Daniel tatang nanang. Kan di nak mapakawan tinaramid ko. Tani namin tinaramid mo. Nadagset ti basol ko no paya saan ko nagayayatan. Yan namin dahita ka nagbasulam kunak. Yan namin dahita. Ket awan suruk, awan kurang nang inlawlawag ko kadatatang kininanang ti bubukil ang napasamak manong ken ti ba nakaregreg ti sikog ko. Ket ore la makaluwa ni nanang nga nagwing-wingiwing idito na isalaysay kunti amin. Ket ore ni tatang manong nemi ka nagwing-wingiwing met ano mabaling ket agsaltek isuna sumanaltek. Sayang. Sayang ko na yo, tatang. Anya ti sayang. Sayang, ti kinapudno ni Daniel nga mangipatigken ka. Ngam tsak nagayatan ti amin. Kan kangrunaan ti amin ket sayang ti apo ko mi. Saan nga naikaring agbiag suna dito lubong tatang. Ken siguro ket saan nga naikaring ada kayo ni Daniel ti agasawa. Itag na nayon. Talaga nga tanga saan nga naikari di katungpal saan nga naikari ti tunggal may sakala kami tatang siguro. Ket sigurado nga mapasamak ti kastano talaga nga saan nakan nga maawat pa ni Daniel. No di na maawat ti di mo nagayayatan nga napasamak ti laing na pagyamanan tayo ket gabukeng kuana ket naituloy mo ti nagbasa. Gabukeng kuana ket may sakan to nga maestra. Gapukin ni Daniel. Saan mi nga nauray ni Daniel nga imay nagpakita idi tadda kami ti eskwela manong naming. Tagtag-iurayak nga agpakita ko maidi nalpasan ti program. Taore no kasi diya tinapasama kayat kumamit lang tagyaman. Uno kayat kumamit lang datatang kininanang ti personal nga agyaman kang kuana. Kinapudno na manong naming kinisingasing da nga mapangkama mismo iti balay da nga nagkedkedan. Nagtultuloy ti kinaliday ko aging ti kabigatan na panagawid min sa Sanchez Mira Cagayan ti lugar mi manong. Anuanin kita ti cellphone ko numanin ket gandatek ti agtext. Ket idi manong nemi tadda kami ni ti terminal ti van nga agawid iti lugar mi nagteksak. Impeksak ti nalaos sa panagyaman ko itak tulong na kaniya. Kanimbagak pa'y manong nemi nga dinto agbalbalo ti napudno panagayat ko ken kuana iti likodan ti amin. Ngedi agtartarayan ti van, kaskas di nga awan ti mauray ko nga text back na. Indayal ko manong name iti number ni Daniel, ngem Jack. Jack mo tin makontak isuna siguro, kat idi pa ilaeng nga sinoktanan ti SIM card na, nga Jack pulos makontaken isuna. Madlawon dita tatang agar arubos di kiti luwak manong nemi. Anak, awate mo ti kinapudno. Di takpakadadagan tatang. Kasano nga ro din no kastoy kalatan. Nag-review kan do. Amangan no maapektahan ti pa nag-review. Amangan no saan ka nga makaruwar di board. No isuman ti naikari nga mapasamak tatang kitawan ti maramit ko. Angim anak.
Laglagi pa mga adan nakasagana nga paginsurwam, no, lakid di ta makapasaka iti board. Iso nga awatam ko man ti kinapudno, awatam ko man anak. Ingkari kadatatang kininanang kanirikapsat ko manon nami nga sangkong ipalubos nga maapektaran ti panag-review. Ingkarik pa kadakwada nga makapasaak. Kahit kinidaw ko kadakwada manon nami nga karakanarag da kumay ti Diyos nga talaga nga makapasaak iti exam ko. Awan nga rod, nagitirimrimso nga problema bahayat ti panag-review ken panag-take ko iti board. No pa isang ko latta nga malipatan ni Daniel. Kaya di panagbaling ko, kahit pinagbaling ko nga kahit kanyak ti saan nga panangpakawan, ken ti saanan nga pananghawat pa'y kanyak ni Daniel. Kahit ko na, tamasapol nga makapasaak, ken madaanak iti trabaho, iti panangisurok, tapno di kasagat at damad la serbihin at adu nga gastos na kanyak, iti likodan nga di nakon kayat. Kahit no adanto man gundaway, ngagsabat pa iti dalan mi, mabaling kong tumat nga panakkel kang kuha nga siyak nga tinultulungan na kat may sakon nga maestra nga nagbalay akon babayan titulong na. Ket kasta unay tiragsak mi nga sang kapamilya manong nemi idirungmuaran ti result at ti board nga sa anak na basta nakarawar no dikat addak iti top 10 ta number 7 akmanong. Ket ore lang para nagparty da tatang kininana, nagparty data iti baka. When nagpunsyon kami nga di na oras manong nemi kat adut imay nang kablaw kanyak nakipaala. When manong hey baka no saan ka nga mamati no ibaga ka no asin no ti kang runaan nga naggastos iti pa nagpaalam. Tinanak tatang Jak nga amon, data ti problema. Ken saan ko mga rumbeng nga inaramid tayo ti kastoy. Dakila kwarta. Siyempre kumalaing ti panagpaalak. Tayo laing kumangim. Apay nga kasila si Bubukel nga umili ti Sanchez Mira ti imay nga di maray. Gapo, tada pa'y tagalawag nga imay. Tagalawag? Kasi no tatang? Nagijedan eh. Ore la doang nga van, tinagluganan da. Nga masinuda. Awan sa mo ti amamo kadakwada. Dahil di mo amamo. Ni Daniel. Kat ijay si marunong nga dimsaag. Asino? Ni Henry. Juan. Ni Sir Henry. Nga nakaruarmat iti board na. Paalayo nga duwa na ito. Tatang. Pudno ka di na ito nga mapaspasama. Pudno ka di. Pudno. Kaya umay ka sa batin tadi kita agkapsat, umay kan. Imuno na nga di mano ni tatang iti ayan, di kita agkapsat manong nemi, kaya pinagkasublat na ida nga inabrasa dagiti tuwa. Kaya dore man no ni Henry, iti masungsungat kanyak kadakwada nga agkapsat, ngem linabsak ni Henry, kaya nagdiretso ak iti ayan ni Daniel. Ket inarakop ko isuna, iti naka-irut manong nemi. Apemit nga linabsam ni Henry. Gabuta siksika lang, Daniel. Apeng linabsam ti kapsat ko. Siksika lang, gunakmat. Siyak lang ti pangpangarunam. Sikat yung una iti amin, malaksid iti Diyos. Katagyaman ng Daniel. Awan ti sabali akang runan nga pagyamanan tayo no saan nga ni Apo Diyos. Tina. Iso tinang lawlawag iti panhunot kanrik na. Iso tinang iturong kanyak ditoy. Sinilawan na ti panhunot ko. Ket ni tatang ti kinasaritak tap mo maangay ti kastoy nga naindaklan nga pataya. Paalayo kini Henry. Oh, Daniel. Ante ka pedas kang kasangit mo? Sangit niragsak na ito, Daniel. Tears of joy. Maragsak na. Ay, iten ka, Tina. Awan ti serbi ti biyak kanyak na awang. Mas pa'y kanyak, Daniel. Ibat batag ka unay-unay. Awanin ti sa bali nga inayat ko.
kinayatek no di siksikalaeng, siksikan tulaeng, dayatek ideg na nayon, siksikan tulaeng. Uri siyak tina, ikanik, sikakit-sikan tulaeng, ti babae nga patpatik ko. Oh, Tina, oh, Daniel, Daniel. Iti ang dama manunay mikat da kami matlaeng. At da kami di San Jasmine agnaed, may santi anak mi, agpaspasa ni Daniel. Irinto ta ni Henry kat nag-asawa maten. Kalpasan ti makatawan, sipod nagkasar kami kani Daniel. Kinawanin ti problema mi pay, naragsak kami, kat sabi ko nga, tawan to dumdum nga problema ti biyak mi, adi mi kabailan nga sulban. Sapay ko man. Dito nga ron banong na imi ti pakabuklan, ti paset ti di kalman laeng nga paset ti biyag ko kinayat ajak tupulos malipatan. Aga man naglauna ti anos mo nga nang ibang sakit sabi ko ma, dadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsalamingan ti biyag, kanaginipatak ka dimiyag, kanagbuya. More power to your program, ano and God bless. Tuwing nga ron agyaman nga pagaya mo, Tina, iti Sanchez Mira, Cagayan.